Tian awak sing beraye ari tebait toaq. Mule lacur gamaq ari bagian awak sing beraye gamaq ari tebait toaq. Joget yang penting aman, bosku. Jajar batu kakale bawaq nangke. Bale susah kakak saperangan. Lantaran aku kakak kanak nerake. Bale susah gamaq kakak saperangan. Lantaran aku gamaq kakak kanak nerake. Tading taoq ari kedeli jari, jaq ku talek ari araq setinggal. Tading taoq ari saq meni jari, jaq ku andek ari angen saq pirang. Tading taoq gamaq ari saq meni jari, jaq ku andek gamaq ari angen saq pirang. Oke, Bang Matu, thank you. Demikian satu persembahan dari Rama di kesempatan kali ini. Kalian luar biasa. Dan matur biasa kebanyakan buat rekan-rekan kami yang hadir pada kesempatan kali ini, yang ikut serta memeriahkan acara kedua mempelai. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan matur thank you. Terima kasih. Terima kasih semuanya. Baik, terima kasih. Kita sudah bertanya, Pak, terima kasih semuanya. Selamat sore. Pulangnya hati-hati. Semoga selamat sampai tujuan dan billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duo, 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 matur nuwun.